Ñan ri-Ṃajeḷ, baaṃle ko rej bōlen aolepen men ko rej kōṃṃani ilo jabdewōt jikin. Im baaṃle, joñan lōñ aer aorōk ñan ri-Ṃajeḷ, aolepen men ko rej kōṃṃani, rej karuwainene aer baaṃle ko, baaṃle ko aer bwe ren pād ippāer im kōṃṃane men, anyway, party ko aer. Im āinḷọk wōt Kabuñ eo an Jisōs Kraist im Armej ro Rekwōjarjar ilo Raan kein Āliktata, baaṃle ej bar bwilōñ, pād ilo center in kabuñ eo. Im ej bar center ilo karōk eo an Anij, āinwōt karōk in lọmọọr eo. Im baaṃle ko remaroñ pād ippān indeeo, ekkar ñan aer ḷoore kien ko an Anij im aer kōṃṃane bwijin ko an im bar nuknuk ñan jeṃḷọkin. Im ña eñin juon kalliṃur ippān jabdewōt armej me ej jaje eḷaññe emaroñ pād ippān baaṃle eo an ñan indeeo. Kwōmaroñ, eḷaññe kwōnaaj ḷoore kien ko an Anij. Im eñin ej bar juon kalliṃur jān Anij im bar jān Jisōs Kraist.